Whai o au lea li ma lea o. Ua o munu ina o tau vai. E te tau ana o tau whemulu ai o tau vai. A wau a watu le whao ao ia te au tau. E peo ana o whaia ia te au tau. Ia whapea lawa au tau ana whai. E moni o te whai atu ia te au tau. E le siri le au auna i lona ali. E le siri fo i le wa wina i le ana le whiau. A whai o au tau loa ia mea. Amu ia au tau, pēr au tau whaia. Se o tātou te tāna. Le atua tau rutasi pa iai, lo mātou ta mai whāmawau. O le na whāpai aina ta ngata i lau lama suafa. O mātou o mai ma le mātitiwa whale anganga. I lau mātou whanau nau watu, i le a whio mai o lau wanganga pa ia. I au mātou matuala ngona lau whātasi mai. E ma whai o lau mātou whai ailewi inga. E te tau ma lau mamaru. I lingi mai lau while mu i o mātou loto. Nei au mātou o watu ai, le vi inga e whaamamau e whasisilina. Lau lama suafa lo mātou tamā. O la mātou o lenga lea. E la lawa li suafa pa ia o Yesu ke riso lo mātou wali ma lo mātou whaola. Amen. Nā tātou vi atu i le atua. O le inga e luas fulu ma le lua. Luas fulu ma le lua le pese tātou te pese fia ai. I inga o le atua. Lots of
o le whaitawina o le tuspa ia. Tusi I whilwhilia e tusa ma le whaasinonga o le tusi whaitawaso a le kalesia. Ua mau mai lea I le whiangai ngā whou. E wanga alian tusia Ioane o le au whaitawina mai le whaiupu e tolu se o le whaiupu e walu. O na si leo le whaitau le whaiupu e tolu sulmaltasi. Se e whangata le whaiupu e tolu sulmalima. Ioane mata aupu e sulmaltolu, whaiupu e tolu, se o le whaiupu e walu. O na si leo le whaitau le whaiupu e tolu sulmaltasi. Whangata mai le whaiupu e tolu sulmalima. Whaafonga maia, o nisi nei o a whionga pa ia aro tātou atua. Ua sila fia I Iesu, ua tuina mai e le tamā mea umalawa I ona ao. Ua maliu mai foi o ia mai le atua. O le atoi maliu atu foi o ia I le atua. Ona tū lea o ia I lunga a o whai le tali suanga. Ua tū ese ona ofu, ua tango foi le ia soloi, ua fusi I a te ia. Ona le lingi lea e ia o le vai le ipu e mulmulu ai. Ua mulmulu I vai o ona so. Ma soloi ai le solo ua ia fusi ai. Ona o atu lea o ia I a Simona Peteru. A ua fai mai o ia I a te ia. Lea li ie e te mulmulu ea o vai. Ua tali atu Iesu I a te ia. O le mea o te whaia e te leiloa nei. A e mulmuli ane e te iloa. Ua fai mai Peteru I a te ia. E te le mulmulu lava o vai e o I le whaavavau. Ua tali atu Iesu I a te ia. A fai o te le mulmulu I a te oe e le aisau tofi whaatasi maa. Ua alu ia I fafo. Ona whapea atu leo Iesu. Ua vi ia nei le atali o le tangata. Ua vi ia foi le atua I a te ia. A fai e vi ia le atua I a te ia. E vi ia foi o ia e le atua I a te ia lava. E vave foi ona vi o ia I a te ia. La ufana ue. E toi titina I aso o te iai I a te o tou. Tau te sa ili mai I a te au. Ai pei ona o fai atu I a iutaia. O le mea o te alu I ai. Tau te le mawhai ona o I ai. E whapea foi ona o fai atu nei I a te o tou. O le poloa inga fou o te tu atu ai I a te o tou. Ia o tou whialo whani. Whapea ona o alofa atu I a te o tou. Ia whialo whani foi o tou. O le mea lea I loa ai e tangata o malawa o so o tou. Pe a whai o tou whialo whani. Whamanuia mai le tua I le whaitawinga o ana whionga pa ia. Tu mau atu pea I a te ia e vi inga e whavavau lava. Amen. O te wai whātulou I le mamalu a whia, tulou lava. A le soafa mamalu Iesu Keriso, le ao le kālesia, o te whātalofa atuai lau taupa ia ma lau tau mamalu. Lau sunga I le taitai o Saoninga, lau whionga le teitai whono le komiti o Malua. Teitai whono komiti to mau le kālesia lau sunga le toina a stasi ngutime. Lau sunga le whai lau tusi o le komiti Malua, komiti lau toina, lau sunga le toina mia se wala. A pea sunga le toina o waa filfilia. Ole nei tai au. Lau whionga le teitai whono le fontele.
lau sunga le whaapengainga e sera ma le whalitua. Lau whionga le sui te whono o le fontele lau sunga le toina tu mosa Iosia ma le whalitua. Pai lau tusi au le kalesia sunga le whaiwhau fomai le ilua ma le whalitua. Sunga le teu tupe le kalesia whaiwhau ia isara ma le whalitua le lau o le fontele. Kalesia whapotonga Kirisiano i Samoa. Lau whionga i leo ma malu o le malo tuto tasi o Samoa. Lau whionga i le tuia ana. Lau whionga tui ma le alifano. Ma le toa soa lau vile lua ma lau masiofu. Lau whionga i le sui palemia. Ma le whalitua. Le malo tuto tasi Samoa. Lau whionga tuala Bonifacia. Le mamalu o komiti whaatonu mta upu tau lau whainga aluenga. Ta mao le kalesia mau tau whalitua. Mamalu o le autoi ina ma whalitua. Lau sunga le lipule. Kolisi whawhaiwhiau i piula. Li profesa sunga li whaiwhiau mo sese mailo. Tai o uso e kalesia. Te whono le kalesia i toi lau. Hionga i pātele. Fionga i sea mau tau whalitua. Nofo whawhengainga i so se whata whaitaulanga mau tau whalitua. Ta maam tina pensione. Whata alofa foi. Sunga i whawhengainga. Ia li maam al whalitua. Sa mātou ngā rue. Li ngā luenga. Tau sanga ua tona. Fionga i minister o kabineta mau tau whalitua. Fionga i whaipula le fono, whaitula fono, le malotu to tasi o Samoa mau tau whalitua. Whaururunga mtanga luenga i fia o le malo. Pisinisi, whalapo tonga ese. Whapea sui ma malu o malo. Mai whafo o tātou whatasi. Whataro whafo i pa ia whale tunu. Tama mau lātou ainga mau lātou tama le usonga pule ma tū mua. Tu au ma lātou ainga le tai. Ma le wao whonoti. Mai o tātou uso i le motu i sae. Pa i o sua ma le mai whanua fō mai tūlangi. Sa ole ma le launiu na sae lua. A fio le whaatui. Tō o le whale ulo. Whale ulo ma upu i manua tele. Ta mao tinao mātua ma ainga. O ma au mea ma mai al kolisi whawhaiwhi au i marua. Whatalo fufoi lo malu le au whau o le luafe lua tolu. Senga whai waso o luafe lua tolu. Ma le vasenga o le Master of Theology luafe lua tolu. Le au suruia le matango fia o le alofa o le tua. Le nei aso sa lupe i le manuia. E mua i peo na si le vi inga ma le whaafitai i le tua. O na olona anga le lei. Tātou aulia ma le manuia mai ai le so. O le aso o le whamanuia. Al kolisi whawhaiwhi au i marua. Ma lor sei fo maua. Ma le langi e ma. Ai lewa tele ma le whaaloalo e te tau wai. O te tui nā tuai li potio le nitau sanga whale awa onga. Lua awhi lua toru. Al kolisi whawhaiwhi au i marua. A matanga o ngā luenga le nitau sanga. Lua awhi lua toru. Na mata Paul Kalambe whale awa onga al kolisi le nitau sanga. I le aso lulu. So walu Februari lua afe lua tolu. I se sauni ngā lotu ma le whamana tunga li tūlai fitu i le awhiawhi. Tai ina lava il komiti o malua. Fionga le te whono il komiti sunga le toi ina astasi ngutime. Tai ia sauni ngā lotu ma le whamana tunga. Sunga le toi ina au wape stana whaitau ina le tuspaia. Te alsanga na whonga ina sunga le toi ina o aila pātea. O le whiau whale anganga na tō matau ina aile kolisi. I le amatanga o ana whiau le nei tausanga. Sao nia sunga le toi ina o pou niu whamau siti. Mo le aile nganga whawhetei teli. Ta mao le kālesia i tima inga. Whamalo si au ma whamanu yanga. Ta so i naile wholaunga amata al kolisi le nei tausanga. Na whaao fia i mawa o mwhalitua. Tausanga mua i le sao linga. O awa o mwhalitua. Lua awhi lua toru. Le hawa tele whai loa toa ile a whainga o awa o mwhalitua. Wa o ina i malua le nei tausanga. O le tausanga mua e tolu sfulu lima awa o mwhalitua. E a whiaia o a scholarship e toa walu mai le Pasifika. Toa lua mai Kiribati.
to lima mai tu walu, to tasi mai to lau. Tausanga lua e lua school fitu a wa falitua, a fiai ma wa scholarship e to lua ma la falitua mai to lau. Tausanga tolu e lua school fa le fa ya e a fiai ma le wa scholarship e to tasi mai to lau. Tausanga fa e lua school fitu le fa ya e a fiai ma le wa e to tasi ma lon falitua mai to lau. I le te lenga se laus fulu lua le fa inga wa. To tolu wa o tu e seina. O no le tūlanga tau le amio. O le Paul Kalambe o le Master of Theology. I le Paul Kalambe o le Master of Theology o le au fai o i la tau o lo i ai e sfufa. To avalu o le a fa wina. I le so. Filfilia e fai a onga, talia e le komiti o malua ta maa le kalesia. Sunga ia o ia sale au loreti malifalitua. Mata i lili tau talangia malifalitua e fai maskol sit ke lusenga fai wasu. Fa wau so i fua tauina i le tausang fau. O le laulau o le mawhitanga awa o mawhalitua lua afe lua wha peristene sunga le awa o ia afasene whalana i malifalitua. O le whailau tusi sunga le awa o ia William Sua malifalitua. O Paul Kalambe o lo awa o ina i kolis. E wha Paul Kalambe whale awa onga lo awa o ina i marua. O le Diploma of Theology, o le Bachelor of Theology, o le Bachelor of Divinity with Honours, ma le Master of Theology. O le tausanga lo no lua le nei wa o ina il Paul Kalambe o le Master of Theology ma lua. E tō walu i la tau o le a whauina i le so, ina ua whaamalia ina uma vaenga o le maua ina o le nei whailonga. Tō lima e maua ina le Master of Theology, ma le tō tolu e maua ina le Master of Theology with distinction. Mo le silafia o le tausanga whai o se tangata au wai nei Paul Kalambe. E whai e isa na tustusinga, thesis. A mai au na avele tongi mai nise universite po a anga whawhiwhiau i tunu i whafu. E lua ni tustusinga na au nia tongi o le iwas full percent malunga atu. E iai fo i Paul Kalambe whapitoa e ta pena ina e fo i so i fuanga lue o whalitua awa. E ia lātou Paul Kalambe awa o ina ai o lātou tiute whaafalitua. E whai fo ia lātou wasenga. E awa o ina ai le tuspaia. E awa o ina fo i le whaia a onga amata. A onga sa. A onga whaife au. Whaapea a onga whaitau tusi a ta meiti umma o le korisi. O whaia a onga male au whai ngā ruenga. E sfulu whaale au whai lau whai ngā ruenga i sunga i whaia a onga. Na mata ina ngā ruenga i nei tausanga. Au fia ile pule mbali sui pule. Fono tele ya meo tausanga nei. Fili ai le kalesia se tasi o to matua o le mātou ngā luenga. Sunga le whaiwhau fo mai a taipisia le lua. E a vea mwhailau tusi au wao le kalesia. Sunga le sui pule ya mkesi ne mia. A vea mwhawhia ngainga o le kalesia i Sydney, Australia. Ma le sunga le whaiwhau ya Olive Samuel. Wa vea nei mwhawhia ngainga o le kalesia i whonga po i sawai. Vi ia whaafitaia le atua, o na lona whaonga ina o whaia onga malua. I so se wala wina i lana whai au mal ngā luenga i whila ngā loai. E mo moli aile ngā whaafitaia le sunga i ale lua, le Miam Samuel, mo au nanga mo le atua o tātou mafuta le tātou kolisi nei. Ia sanga whaamanui pe le atua, i lau tau soifua wala wina, tiu te mawhaiva ua ngā luai. I toa sfurutasi le au whai ngā luenga. O lo whaua wina ngā ruenga i le taimi nei. Alfono al komiti o malua il masina o kuso le tausanga nei, tofi ai le sunga le whaiwhau fo mai whai a onga ia afa wolf, ma lona whalitua. E a vea masui pule, sui tūlanga le sunga i whaiwhau ia makesi ne mia ua tausino. O lo manuia le whenga e sunga i whai a onga ma le soifua wauna. Nisi o vaenga Paul Kalambe tā ua na whenga i malkolisi nei tausanga. I le whainga pa anga le maloma le kalesia. Wala uina il kolisi e so soani nisi o wha moe moe tā ua o le malo. O le sauninga whai ua le tuto tasi o le nei tausanga. O le sauninga o le talaina o le te wila. O le sauninga o le talaina ma pespesenga o le wha moe moe wha lau iloa. O wha ilonga le SQA po le mtanga luenga. Pulenga o wha ilonga tau aloa Samoa. O le sauninga o le talaina ma pespesenga mo le sainia o le Samoa Agreement. Ale ACPS EU Partnership.
Mafutanga whaafawina whaiwhiau ma au tau sinu na whaia le masina o kuso tau sanga nei. So o ailea ma le whono tele le apsa. Ma le whono whaamau ma loa le so ina o le tuspa ia ma le mta upsi le sidi. Sa tali ma loa haid kolisi. Masina o ke topa sa whaia ele ilo ilonga o Paul Kalame, accreditation, pa ilonga tau o loa al kolisi. Diploma, theology, Bachelor of Theology, Bachelor of Divinity with honors. Male Master of Theology, LSPATS, South Pacific Theological Schools. Pe au sia tūlanga whawau malo tu spasim whailonga lo au ina I malua. Ua manuia lea whaamoi moe, ilo ilonga. Ma ua toi whaau au ina ai, tūlanga alo ia o Paul Kalame whailonga tau o loa I malua. Whaatasi ei ma le alo ia o le tūlanga whaawau malo, o le Paul Kalame o le Master of Theology. Sa whaatino o le tātou kolisi nei, Paul Kalame o le eseta ma le lota maiti, mo le tātou TV e le whakasāle ni tausanga. Upu whai whaamanuianga, o le whaafitai al kolisi. I le awa tele, hai ilo leo whaatau wae whai masui al sunga sui pule, le inga whai aonga o maulato whalitua, ma whatanga au haong whalitua e maalua, wha leo aile nganga o le whaafitai tele. E ave lava le vi inga ma le whaamua I le atua. O lana teitai, manu iai me oma. Whaafitai tele le komiti o malua. Tau a whionga le teitai whono, whai lau tusi whaapea sui ma malu al komiti, mo le teitai inga o le tātou kolisi le nei tausanga. O lau tau whatu e kālesia tausi, tō whaatamā na whesiri aiso mātou whātau wa. O lau tau tatalo I le atua ma le tāpua inga naifoi malai o manuia, le tia o le tautianga o le whaamoe moe le kolisi. Ia na ngā luenga ma pokala me whai o le nei tausanga. Ma tau tatalo, ia mata lupe pea lau tau seunga. A wale atua ma lona whina ngalo. Ia la ilana e kālesia. Whaafitai tele. Whaafitai tele le kālesia lau whionga le teitai whono. Lau o le whono tele. Nofo komite e fia le kālesia whaapere lo loa. Kālesia whaapop tonga kirisiano I Samonei ma tunu I whafu. I lau tau tāpua inga te talo, manui ai lau kolisi nei tausanga. Whaafitai tele I mātua, o a inga, o uom au mea mai umare nei kolisi. Whaafitai tāpua, whaafitai te talo. Mori whaafitai tele nofua toi ina ma whaafia ngainga mau tau whalitua, tā ngā ruenga mā rua mā ana. O no lou tau tari le leia pea o whelaunga inga al kolisi, tausanga te tasi. E pei fo I nei tausanga. Le ngata wa wanoa tā ua sa te lotu ai au hao ia sa whelaunga inga. Ha o loutou wanga le lei. Ma au e tele whaasoa mai. A lofa le tua o manuia. Wha manuia I loutou o lofa ma loutou wanga le lei. Whaafitai te sunga toi ina ia aila pātea. Au wape sta moli e ne fatu le sa efu. Mau tau whalitua sunga I whaafenga inga whalitua au lotu. Pulenga mtaha luenga vai maunga mapia. Sa whaatino ai ngā luenga wha masani al kolisi le tausanga nei. Whaafitai tele. I lau tau whaasoa whale atua ma le whaasoa whaafaifi au ngā luenga. Whaoi nā tiri ai awa o maula tau whale tua mo le ngā luenga. O loo whaatali mai. E le ngata I leo lau tau ma au ma leanga le lei tele. Whaafitai tele lau tau lango mai le tātou kolisi mana Paul Kalame whai. E le whaangaloina le anganga le whaafitai pa anga maua ne kolisi. Whionga le tamaitei sā ma le maota I mapu I whangalele. Ko mesina ma le tāanga luenga o whalipuipui. Peristene ma le Samoa Victim Support Group. Whaatonu siri ma le tāanga luenga o le soifua ma loloina. Whaafitai lau tau lango mai. Paul Kalame whai al kolisi ma lua e ale le talia ina. O le o ato ngā luenga whaamasani awa. Ia whaamanuia tele le tua I o tau whaiva ma tiute o ngā rua ai. Whaafitai tele lau tau pa ia, ma lau tau ma malu. O loo lango ina le whaatupe ina o le lau ngā toni al kolisi. O whailonga tupe, o whailonga tusi ma mea lofa ese na au iai. Mo le kolisi ma lana lau ngā tongi nei tausanga. Whaamalo whaafitai. O lau alofa, lau lango ia malua. Wa le alo ai lo wanga le lei whaasoa mai. Tā tau te patipatia whaatasi ai. Tau ma whainga o hao mwhalitua le nei tausanga.
whaaftai tele lau tau ma au maleanga li lei. Wha leo le ngā whaaftai tele le komiti o malua le lau al fon tele ma le kale sia wao. O na o lau taulang o lango le tali ngā malo al kolisi i fon tanga le opsa. Na tali malo ai malua. Ia se tema o le tausanga nei. Mori fo i whaaftai tele im tanga luenga ma pulenga. Sa tali ia ina le tatalo atu al kolisi mo maota o pulenga ma tanga luenga. Mo lea tali ngā malo. Senga whai waso, lua whelo toro. Perestene ma le whailo tusi. A wa om whale tua. Whaaftaia pēa le alofa ma le angari lei o le tua. O na ua toa i ungalu. O le malu o le teitai hao. Lau tau whaatama soali inga. Ma lor folau, ma lor sa. A whaina li leise tau mu whainga. Whai ma vi inga o le tua. Ia maua pēr wha maoni. Ma le loto maulalu. Au nai so se au so se ngā luanga. Whina ngalo ai le tua. E a mata i tua. Manuia leo ngā luanga le tua. Maro tau pati. Whaaftai whai taulanga mo le kāle sia nei tau sang. Whaaftai tele lau tau tua le kolisi nei whaatau sang. Ia whao ngā ina le tua lau tau soifua foina mo ia. So se ngā luanga le kāle sia. Whina ngalo ai. Wat foi wha manuianga. Se ngā Master of Theology. Maro tau pati. Wai manuia i wha moi moi nei tau sang. Ea lau sunga ele suipule a wha wofu mal whalitua. A inga whai a onga mau tau whalitua. Whaaftai ma lo whai le whaipa. Tai lau tau lango lango le wha moi moi le tātou ngā luenga nei tau sang. Wai manuia i le lofa o le tua. Fo ila ia o le bi inga i le tua. I pai ai o nei a fia. I ona tū langa tele. Whale ka le sia, whale ma lo, whale atunu. Le aua atoa tino le tama. Wa atoa tu pei whala e peo sa fia finga le tau sana. Ina ua utou wafi o mai matala au mai. Mau o lunga ele wha manuia maa lua le tau sana. Whaafitai tele. Talo a tala le fideli a lofa le tua. Wha malu malu o wha paolo na au lofa pui pui ala uma e uia. Ia manuia tele le kirisimasi. Ma le tau sana fau. Ile lofa ma le anga le leo le tua. Saifua. Hafta yatu lau lunga le li pule ya mo le li poti sauni le lei ma le mai ea ua fofonga i ai le kalesia nei aso ia fai ma vi inga o le tua na tatu pese atu le pese lua se laus fulma leono lua se laus fulma leono le pese tatu pese atua i le tua
Lau songa il taita e o sa ninga. Lau fai ngā luenga mawhale tua nei. Tu ina mai e le auto ina male e ka le sia. Le songa i le li pule, mawhai a onga. Ka o tau ina male ngā luenga le atua. Ma wafa au wina i le manuia o la tau mawhai le asou. Ia whafita ia le tua. No ngā runa tele sa whitai tunga iai lau sunga i le pule. Ma whai a onga o le kolisi i mālua. O suafa nei o wa o mawhale tua. O wha manuia ina i le Bachelor of Theology. O le sunga Alexander Pelesalau. Pale fale tua ia Townsville Pelesalau. O le sunga ia Brian anai, lona fale tua ia li wasi anai. O le sunga ia e Sarah Tufunga. O le fale tua ia malai fau Tufunga. O le sunga ia fia li i mafuolo, ma le fale tua ia alo vale mafuolo. O le sunga ia Filipi lea pai, ma le fale tua ia Upolu lea pai. O le sunga ia isa ako tunu moso soliola.
Ko se sunga lai whanga, rana whale toa o manutangi lai whanga. Ko se sunga ia lau pama le whao seu, o lana whale tua ia ana e le whao seu. Se sunga ia lotu wha manatu masoi, ma le whale tua ia ema masoi. Se sunga mala e loa to le afoa, ma le whale tua ia whaasalu to le afoa. O le sunga le au o ia malua papa ni ule sa, ma le whale tua ia Mary Ann ni ule sa. Le susunga manase a futiti, ma le whale tua ia urita a futiti. Le sunga mata I lili tau talangia, ma le whale tua ia to ese no poto poto tau talangia.
O le sunga Michael Poutasi, o lona whaletua o Nevada Poutasi. Sunga pe oni la pana, ma le whaletua ia hela la pana. Susunga sa ili malo malau. O susunga sa mistiti, al whaletua ia fua pepe stiti. O susunga sa lampulu. O susunga sa loi keilani, al whaletua ia tūtongi keilani. O le songa Solomona Tini, ma le whaletua ia Josephine Tini.
le susunga sani sa tiu. Ia malesunga ia sulfainga Samasoni, alona faletua ia Teotina Samasoni. Hoi la tau nei, o whamanuia ina le whailonga tau o loa, o le Bachelor of Divinity with Honours. O le sisunga ia e Lise Fuimaunga. O le sunga ia sale aula reti, fale tua ia moe wasa reti. Le sunga ia tau maloto sale bau, malona fale tua ia Josephine sale bau. Ia male sunga ia wa futi alauni, male fale tua ia ekineta alauni.
O i la tau nei, o whamanua ina le whailonga tau o loa o le Master of Theology. O le sunga ia lawe ai, whono maali i sene. O le sunga ia niutu ia atua o ne semu, o le whale tua ia Cecilia o ne semu. Le susunga ia pa ie tapu le ngalo. Le sunga ia Ronald Tuimaunga. Ea ma le sunga i le whaiwheau ia semi ko Eva Sua, walona whale tua ia Florence Sua. Hoi la tau nei, whamanuia ina le whailonga tau o loa, o le Master of Theology with Distinction. O le sunga ia whawhitai ko ria, ma le whaletua ia Cheddar ko ria. O le sunga Hope Sasa,
ma le faletua ia pepe sasa. Ia ma le sunga ia ta whatolu ta pale au, ma le faletua ia a one ta pale au. O le talo mo au mo lantou whantua. Se o tātou talo. Le tuai le malamalama o mawhauwhau o e wailola o fio. Le ola o nganga o e wānolofa I lau o fio. Ma le malosi o lonto e wa ona ia te oe. Ia e fisosani mai ai lantou nei. Ina ia vero lantou loa lau fio. E tū mawai la lofa fa maoni ia te oe. O le a ona atu iai. O le saolo tonga moni lea. Ia e ao mai lea li ie. Ina ia mātua o na atu ia te oe. E peo na te tau ai. Ia mātua foa i atu. E le fai tau po u fia. Ia mātou tau iwi, e leo le whālongolongo tīngā. Ia mātou ngā lulue, e aua ma le whawai vai. Ia ngā lulue puna wai pea, e leo le fisili mo se taui. Ai tau ole nei, lea li ie, I o lantou loa ma le mauti noa, ua lantou whaia lo finangalo. Awa e sirsili ese ia, e ala I le suafo Iesu Keriso o lo tātou ali. Amene. La manol nei ya tuna tuai ya ile suyo lo senga pai was ya mo
O te tūlai malwhai tete, o te tau talafoi malwhalo alo. Soli tuina ai le paia o le nei tāpoinga mamalu. Manatu o leo wata oto le angatonu le vi inga ma le whaafitai le atua. Tu sai o le nei aso ma le whaamoe moe. O mai a foi ona pae lango paia ma mamalu, wa sao i le malu malu nei. O le aleto e ola ia i se whaamtalanga. Ina nei sala le ngangano na whaile malape o le au na whatau waa. A ile avatele, e whai ai le leo whatau waa e whai masui o awa o mawhaletua. O le vasenga whau o le nei tausanga, lua afe, lua sifuru malitolu. Whale wa ile nganga whaafitai lo utau paia ma lo utau mamalu. Tu sai o leo la o tauina i tutono o le kolisi. Lea ua whai wina ma le manuia. Mua ai lava la le viinga ma le whaafitai le atua. O na lana tau singa man wha manuianga sa mai. Wa e manuia ai le whaatau sanga o lo mātou tau mwhai. Whaafitai lau whionga le teitai whono ma le laulau. Ma le komiti o tamao le ka le sia. I uputi mai ma la o tau whala i au. Mai lava i le amatanga o le urwhale mai le kolisi. Se ia o mai le nei aso. Le lava wai longa la o tau whautua whatama. Ia i mātou le whanau. Whaleo ina foi le nganga whaafitai lau whionga le teitai whono. Ma le mamalu le lau a whono al fontele. Whaapea foi le paia o le ka le sia o au. Ono la o tau tatalo whai pea mo i mātou au whenga iai ma leo la o tauina. Whaafitai sunga i whawhenga inga ma o tau whaletua. O e sa lima teitaina lo mātou ola whale anganga. O wasa o tau nof tatalo ma whanono manu. Ina ia manuia lo mātou au mauai i malua nei. Whaafitai foi ina ia mātou e ka le sia ma au lotu. O wo ma au mea mamae, i lo tau alofa whaalia e le tele o taimi mo i mātou. E le whaangalo ina lava, le langolango sua, o le alofa ma le anga le lei, ma le fisoasoan tele anai o mātou mātua ma ainga. Sa o tau pō le whala ma whiula li ula, a wā se manuia o lo mātou ola tau mwhai. Ua whaafitai te talo, ua whamalo tapuai, le lawa ua tali whaalia li mai le mana o au tau tarsanga. Muliai mwhaapitoa sa mātou whaafitai, i le sunga i le li pule malwhalitua, sui pule malwhalitua, whapele ainga whaia onga malwhalitua malkolisi maalua. O leo o mātou sopo i atu le isi tu vai al sa valinga. O na sa o tau tai mua ma whaasino le ala. E ala i le awa o ino i mātou. O le aso, o mātou a vae i maa e se fulu ma le lua mai le liti vai mātou tu. E whai ma wha mau whai longa o le alofa o le atua ua silisili o na mau alunga. Le whata whai tau langa le alava ua whai e le whale yupili nei. O le malua a papa o le ola whale anganga. Whaafitai maa lua. Mo le whātau sanga. Le sua sunga ia wao, whaletua o le a whāwau pēa, le soifua wao ina i mālua. Whamalo leon sai, whaafitai whamalosi. Whaafitai tere lo o tau amana ia ina o sotua lalo, mas tau mwhai ato le senga whāu o le ni tau sanga. Awal tau sia ina o ta iala umo leo la o au ina. Whamanuia le atua i lo o tau tau mwhai. Le senga whāu o le nei tau sanga. Ua whamalo tau hata. Ua whamalo whai o le whaiva. Malo le ono sai, ma le lo tele. O le o tātou o mai le si ui o le ola o tau ina. Ai o le amatanga o le isi wala wina. O le mātou titalo. Ia sanga li lingi whaua ifo e le atua o na manuia i lunga o le nei au fia. I sunga i toa ina mwhalitua. Le paia o lau whainga luenga le atua ma o tau whalitua.
O ainga uo mai masani whapele kolisi o malua nei. Nei au tau maua pēr le malosi le tino, le mawhau ma le anganga. E tau tua ai le atua ma lana ngā luenga. Ma ia tātou maua se kirisimasi fia fia, ma se tau sanga fau manuia, soifua. Seu tātou I whamatitalo I le atua. Le atua tolu tasipa I ae, le tamā, le alo, ma le nganga sā. Le atua o le amatanga, o le ngata anga foi o mea uma. Le atua o le fia, le atua o le oli. Le aua futiafu e tasi I malua nei, le nei au fia. Whaatumutumunga o e kalesia, upule o kolise fia. Whaatumutumunga mataitai o le malo. O mātua, o ainga, o ma au me mamaema, au wala ulia al kolisi. Ona ua e finangalo ia whaia le nei aso, mo I mātou. Mātou te fia ma oli ai. O le aso sa taupoina ma tālusia. Le aua tini le manuia, fo I le vi inga I lawa fio. Sa e tai malu mai le soifua ma le ola. O e sa au vasa mamao mai, a tunu mamao ma la tofo I taulalanta mai. O mātou nau mai lava le atua I le nei aso. Mātou teo mai e samina lo angalelei, sanga patipatia lo olofa wha amaoni. Wa watini tau nuu le whaulaunga, ala vasenga whae waso whau o le nei tau sanga. I lo olofa ma lo angalelei. Whawhitai lo nganga pa ia sa whai masoa, ma malo si lilo I ai lantou, au tauiwi ma tausini ma whinau mai I la laumi. I le ae ma le ifo I le onge ma le mativa, e meise o le whinau pēr ma whaasosonga le fili ma le tia apolo. Sa tau au I na whaavaivai e nisi. O lo lava nganga pa ia le tamai, o mafu ai o na mātou pēnei o luma. Foi le vi inga ia te oe. Whawhitai foi, a wawa, lanto moli mau ma tautino, I lui tau na whenga iai. Wa whailea maala ua, ma manu ina ai, ma whawhau ina ai lo lanto wola. A o sauni e, tu ua le lau mua nei. A e fōla watu, I tafa o le lalolangi e whai ma ave whiau, saunia. Ma moli mau I lautala le lei ma lau whao le tanga. Whawhitai le ngā ruenga sa whengai ma le lipule, o le matua o whaiva, ma lona a inga whaiaonga. I le ngā ruenga o tauina ma le whao loa ina o I lantou nei. Le sao tele o mātua ma a inga, o whaiwhi au ma taitu o lua, o au lotu o pūlenga ma matanga ruenga, ma sose tasi. O e sa lango sua ma whawhailele ina le soifua o I lantou nei. Whawhitai, iawa noa o mawhai ai, o na apa mai o lantou a ao whesosoani, o manu I ai le tau mawhainga o le vesenga whai waso le nei tausanga. Whawhitai me alofa o le ola, I ala ese ua e alofa mai ai mo I mātou. Leo o mātou tuwhi tau whao. Wa le whao o wina o whaiva matiute mo mātou wala wina. E peo na e whina ngalo ai mo mātou. Al silsili e mea umale nganga whawhitai o na o le whao le tanga ma le tongi ola. Ma liu matoi soi fua manu malo ai e sukiriso lo mātou li whao na. Whai lea maawa noa. Tala pea mo mātou e whātua tua masala mo wha maoni.
Le sao whangatua i le mawhitanga whaiwhai pēr i le ola whamawau. Tu mau atu i lawa fia o le whawhitai o le whamanu o le vi inga ma le whanetanga. Nei me se o le whamawau. Whapale pale mai lo lofa tu noa le tua le whasifonga alo nuu mau tangata le nei tu aso. Wawa e si le fia lava o mātu tangata te to tas. Yo mātu anga mani a mia o sala ma leu ai lo tātou ba. Ina o mātou le fōlinga i la o fio. Le to i lalo popo ma le solia pea o polo inga mautu la fono. E ale onge i fua whaleanganga e peona e finangalo ai mo i mātou. Whapale pale mai, whamangalo mātou o leo e tele o lona e sile fia. E ala le totu pa ia o Yesu Keriso. Le tua mamanae le puna o mele le uma. Le lingi mai au manuia i lunga o le nei au fia o poto poto. Whaululunga o le kalesia e fia o pule a onga ko lisi whawhaithi au. Tai o le atunu ma whaululunga o le malo. Whapena fo i le au ma malo le malo ma le masiofo. Whasoa mai le manuia i le tafa tolu o le ola. Yo mātou whaiva alo filima, vala uina, tiute, ese wa e, vala uina e ai o mātou tangata. Uina mailo nganga e, soa le pule, a wā le manuia, o mātou fuafuanga ma wha moemoenga i tutono o ainga manu, o le mālo a meise o le kalesia. Wha manuia lawa fio le kolisi wha whaifi au i mālua nei. I le pule me whai aonga ma o lātou au ainga. Ia tausi mai e pui pui, ia i lātou e mese foi, o le kolisi antoa le awhia ngai male, tuanga umi. Ia pui pui lo lātou ola, se aso i lumai, sao nia ma finangalo i ai la ua fio. Ia toi wha foi mai i lātou na mua i malai, ia wha taise foi mai o lo fou mai mo le tausang fou. Ia, so soani la ua fio. Savalinga, mal mātou whainga malanga ua moa awa. Toi ni aso na tini lea i le whaiunga. Ia, pui ma leo ai. Finangalo i ai mamoli atu i le taunu unga manuia o le nei tausanga mātou aulia le aso soifua. O lo mātou li mal whaola o lo walpele o Yesu Keriso. Ia, whaia lea mo i mātou lo mātou tama. Le ngata fo i lea o le tausanga fou e leo toi mamao. Ya, momoli atu mawhaatini le wholaunga a le nei au fia. Tau nia i mātou molo asa sampanti a tai ao. Ia uru fia i mātou le mana o lo nganga, wha mana ina, le upu folfolo le awhia ngai, ma lau au whainga luenga. Mātou whaatalitari ma le mauti noa i lo whetalai mai mo i mātou. Se taimi mātou whanongolongo i au awhionga le atua. So soani lau au auna. La aunga loa nganga i finangalo mo mātou loto. Mātou mauti noa ai i lau whetalai mai mo i mātou. Tō enga o le nei aso fia le atua, pule lau a fio e manui ai me uma. Iau mātou te talo, mo le vasenga whai waso nei le atua. I tala atua malua nei mātou te leiloa. Na o lawa fio le tamae. O mātou wole atu, to tofi mai. Whao ngā mai, wala au mai ia i lātou. Ia vea i lātou ma ave whi au o le malamalama. Vea i lātou ma ala o le ame o tonu. Whai lātou ma misionari o le alofa tu noa o lawa fio. O le olenga le atua whaatasi matatalo le oi o mātou loto taito tasi. Mo mōli whaatasi atu, ma le loto whanau lava. Whaia lo finangalo a wāse manuia o tangata. E ifo i se mea o mātou le ole antuai te sile fia manuia ai. Whaia lau māsani o le alofa tu noa. I soa whapelo Yesu Keriso o mātou ole mawala o atuai o le na o mai ai mātou le tatalo. Lo mātou tamai o le langi. E pa ielo suaf, ia o mai lo malo.
whaia lo finangalo le lalolangi, pe enu whaia le langi. E whai mai ia te mātou, le aso nei mātou mea ai taumale aso. E whamangalo ia mātou. Pe enu mātou, whoi ona mātou, whamangalo ina atu, ni e wanga le ang mai te mātou. Au whoi teitei nei mātou, whaasoso. E la bea iai mātou, e le leang. Wai o le mālo o mana. Amen. Tātou pese rwi inga se lau, valus fulman lua. O le aunga i sofa mamalu o le atua tolu tasi pa ia. O le atua le tamā. O le atua le alo ma le atua le anganga sa. Fia fai mamatua upuna lo iai le. Tuis fai tau o le ne yaso. Evangelia Ioane lo ntau pues fulu ma le tolu. Alona fai upo e tolu sul fa ma le fai upo e tolu sul lima. O te fai tawina e fa pea.
O le polo inga fau o te tuai ia te autau. Ia autau fe alfani. Whapeo na ua lofa atu ia te autau. Ia fe alfani fo ia autau. O le mea lea ilo ai e tangata umalawa. O au so autau. Pe a whai tau te fe alfani. O le manatu au tu o le yaso o lo a ngai ai ma fau ngala au fai tau tu spa i o le alolangi. Se manatu au tu e whapea o se polo inga fau mai ai le lofa. O se polo inga fau ia ai le lofa. A new commandment. Let there be love. Ai lava na manatu pe teru. O le whao hao na whaia Yesu i le mulumuluina o lato vai. Ina ia se i matua fufulu, ma wha mama ina i lato. Mo le ngā luenga o le awina atu. Ia po le whilinga o le aweo i lātou ma so e te tau o na mulu mulu ia mama. Ia tonu o le leifo i lea. Pe tai o le whamauina i oane o le talale nei. O lo whamamalu mai ai nisi mamanu e ao ina matua mata i tū ma wha mawhaina lona tāua i te tonu o le pesanga inga lea. O Yesu malona uso. A wafo i o le tāua ai o le apawai, o le solo, o vai o le uso, mai Yesu. O manatu o se wha i longa lea. O le ngā luenga wha au auna ma le whaatau a ngai ai ma le ola wha maua laloina. O le moni ma le wha maoni o le avea masoo. E hao ina ta pena ina ma saunia i le loto maua lalo. Le soo ua wha maua laloina i lona a wina atu. O lana tū, o lana nofo, o lana samali, o lana tautala, ma lana o atu, o lana fofonga, e o ilona papa i atu. O le au auna ua tū ia e le anganga, e loto maularo. Le whaingo whian tari e pe te alu, le whae longa le ana whae Yesu. E loa ia na upu whai mai, le ali ie, e te le muru lava wai e o i le wha mawau. A whai fwoi e te muru ia aua na o wai. A o lima fwoi malo ulu, malo tino atoa. A whai o lea. E le laso tofi whaatasi maa. A wao le wata ele. Ia tau o mai ai mama umai. Pisi ufa pe atu Yesu e leo se ta elenga. Po se fa ta elenga o le tino. A o le loto wa fa ma wa laloina. Le loto wa matua langona le fa tau wa. Ma le fa maoni o le matitiwa i le anganga. O le papa iatu o le mulumulunga i o lātou vai. Ua se alo yafi pa ia lea, ua mu ai o lātou loto. A le so moni i to tonu. O le loto maa ua lalo. A ua lea tusa i lātou ma le malawina. Ma o lana lea e a o atu,
e whai ma wha manatu wha mai, o lo lātou whiriwhiria wha pitoa. Le wha ao lea wa tu mai, e le ngata o le wha maua laloina, a o le wha ao lo pupula malosi mai ai, se wala au wha sakarameta. Le mana o le ola ofo ina atu. Ina ia whaola ina le larolangi. O le ano o polo a inga whaulea na whao popo e Yesu i le whaila le tau lea maua. Malana sa monga mo le ola e wha mau. Le ali ie. Sia se mea te whaia ina iau mawai le ola e wha mau. Wai lotu la fono. Wai lo polo inga. Awa te whasio tangata. Awa te ngaoi. Awa te pelo. Awa te mulilua. Wa uma. Le aise mea tasi au tere i whaia. Tara ilo Yesu. To e tasi ale mea. Alu e whaatau atu au mea. Tufa i e mātiwa. Ona ia te oele o le whaula i ngā oa i le langi, i le esau, muli mai a te a. Nā alu ma le ti ngā, nā alu ese ma le loto whanoa noa, ona o le mau oa e te lea na mea, a e lea lofa atu. Tausi polo i ngā, whai mea le lei, ai na tele i whaia lea lofa, o le whina ngalo lea lea li. E moni o te whai atu i ante au tau. E le sili le au auna i lona ali. E le sili foi le au ina atu i le ana le whiau. A whai wau tau loa ia mea. A mui au tau, pia au tau whaia. A wao le mea lava lea i loa ia tangata uma o so au tau. Pea whai tau te whialo whani. O le polo inga whau ma le iai o le alofa. O leo a mata o na toa ano o le alii o Yesu lona papa i atu. A wau whaapopoa o ni aso ua. Ma walau titi fo i le malama ina wapeise i a o mai aso vale. Ma wa vea ai upu tau mawai a Yesu, wa ni mata ua o se timu whale nganga ua tō. Wa tulu ia ai, loto fe me ai, ma le atu vale o na so. Ha lea ea nei pola inga fo. A new commandment I give to you, that you love one another, even as I have loved you, that you also love one another. By this, all men will know that you are my disciple, if you have love for one another. O le pola inga e whau pea i lon tūlanga whanga e tia e tū mau e whamawau. O le tū ma le anga leo le alofa wha Yesu. E le fuatia ina i se tasi lava mea, a wa o le alofa e patino lava i le atua lava ia. O le pola inga whau, o le wha ilo o le ola mamalu. O le mamalu o le atua ua wha alia ia Yesu Keriso. Ma o le whaatai muanga leo le polo inga o le ola. O le mamalu, o le paia siri ese. A o le pule ua tō ina mai. Ina se i tāu ni tali le sa taulo mlona mawhatu. Ma o le mamalu lea. E tau ave ina e le so. Lana ngā luenga mōli mau. O le pola inga fau na te wha mamaluina le ola o le kalesia mlana ngā luenga whaso. Le pola inga fau na te toe wha manatu mai. Le lava u wha manatu mai Yesu. Le wha moe pa ia o le atua. Mo le lalolangi ua uma o le tu. E le ngata lona fio mai le lalolangi. A o lana osi ngata ulanga mo le lalolangi anga sala.
Le bal au fa sakara metalea. Wa tau le ngā luenga wha osi tau langa. Le lawa na maliti ngai lunga o le sa taulo. A e lei ma whai le sa taulo. E lei ma whai fo e le oti ma le tunga mau. O na whai ti tia pe wao ia. Le fau ma le ola pea. O le whia ngainga o le alofa. O le mea iai le alofa. I iai le ola fau. Le mea iai le alofa e iai le wha moe moe e ola pea. Ma fua tele mai. O le mea foi lea e ilo ai e te ngata uma. O au so o tau. Pea whai tau te whialu whani. O le pola inga fau o le whialu whani. Ua pupula mai ai le wha ilonga o le wha tua mo te ngata uma. Le malama lama o le wha tua e susulu atu i le ola fau e wha babau. O le taula ma le tau ainga lea o le nei wha moe moe. Ia i loa e le so o na ola e fo linga ia Yesu i la nā mio. Ia na namu pia le so i le manongi o le alofa wha babau. A o le wha tua ma le alofa. Mo moli au auna i le malo ua ta pena ina e le matai. Ma o le tonga le mule o le tala le Ioane la vaia. A wawa wha pia lava o na alofa mai o le atua le lalolangi. Wai au mailo na atali e tō tasi ina ia le whano se tasi e wha tua ia te ia. A ia maua e ia le ola e wha babau. O le pola inga faule na mawaya ina ai le au so ma le lalolangi uma. Le mawaya tau langi e pa ia pea e wha mamau. Ia o tau whealu whani. Mea fo i lea i loa ai e te ngata umalawa o so o tau. O lau whangau o tau. O lau wainga, o lau nu. O te ngata pea whai tau te whealu whani. O le whiau tau longo lea, mo le kalesia, ai maise o le au whahau o le neitu sanga. Le au so o whaoli oli, na tau papalu amata mai lava i o tau ainga. Le au so sa tapua ia lo la te walo whaiwa e le kalesia. Ai ngā lulue mai hea pule ma whai aonga. Se ia whaatino le wha moe moe leo wa tau lea so. Malo. Whaafitai tau pati, whaafitai le mai le ngā. Senga whai waso. O leo wae manuia o tau whaiwa, wale wha moe moe mo le sauni a wina atu. A o le ona le whiau. Ma lana le tau longa mai. Ia o tau whialu whani. Ia o tau whialo lofa hai. Ia o tau whe mulu ai. Ia mua i wha maula loina o tau na ngā luenga. A fo ini whiau le a whilia i o tau e le kalesia. Ia o tau langona le loto maua lalo. Loto maua lalo i loto wala awina. Ia o tau loa lo wha mamaluina o tau e le au le ngā luenga. Ia whai o tau ma moli mauola i le whaolatanga na saunia Yesu Keriso. Wa aile mea whaafete al ti Apollo. Ma aile mea whaafete al ti Apollo, ne i whai o tau ma au na loto whafete. A wa o au ia a Satani. O mea le lalolangi. E loto i mea tangata. Wa esene yasa. E leo lilo e le vaaya le kalesia. Le au whai ngā luenga whetoa.
Fei te ngai. Fe lau ngai. Tau sili I mea tangata. Ma wha mua le lalolangi. Mea ia mata ngai lo tau wala wina. Mea ia tūto I lalo ai lo tau atu. A o mea ia whaatipu mala fo I le kalesia ma le wala wina. Mana tua. Au tau tinonga ma folanga. Ua uma ona whai luma o le kalesia e whaafofonga le atua. O lo tau wola e fia ofo ina mo le ali. O lo tau wola e fia ofo ina mo le ali. O le alawa le fia au ma le ngalwing. Lo fusauna e ofo le ola. Au auna mo le atua. E le o le ngia le matai o le ngalwinga. O ia lawa na te wha malosi atu. Pe a whai tau te tū mau. E mai Yesu. Ia o tau whi alwhani. Ia o tau whi mulu ai. A wā o le mea lawa lea I loa ai e tangata. O so o tau. I au tau manuia. Amen. Nā tātou vi atu le pesa se lau tolu sifulu ma le babu. E lau tolu sifulu ma le babu le pesa. Amen.
le i whaiwina le tapua inga e fia whaongaina le nea manoa e muli atuai le nganga whaafitai tele i le paia o le sauninga i le yasu lau fionga i le au mamalo le malo ma le masiofo ia whapea fo i le fionga le suipa le mia ma le whaletua ia ma le paia maulunga o tai whale malo ua tātou mafuta i le nei aso o le mauatu whaafitai tele ia mo awanoa ua whaavanoina ia tātou tau whātasi ai le whaamoe moe o le kolisi malua nei whaafitai fo i le fionga i le pule o le kolisi whaafai whiau i piula pai ni tātou mafuta ia whaafitai tele ua matango fia nei whaamoe moe whaafitai lau sunga le sui teitei whono o au whia ngai oi manisi o whaamoe moe ngai whai ngā malanga ia le lava wa e sumai ia wale whaamoe moe o kolisi whaafitai tamā whaafitai tamā o le kalesia mo la tu tāpua inga au whai ngā luenga ngā lulue ia wa matango fia ma solonga manuia whia au le kolisi whaafai whia au ia ona lautou kitalo ma lautou tāpua inga whaafitai fo i le kalesia o mātua ma inga e wa poto mai ia le atua o le iaso ma le whaamoe moe le kolisi whaafai whia au whaafitai lau sunga le pule ai ngā whai au ngai whaamau popoino nei sauninga whaafitai mo pese saunia ia mo le sauninga nei ia malole ngā lue whaafitai tai kolisi whaafitai senga whai waso ia mo lutu sau te nei no nei whaamau moe ia le tua ia le atatou whai ni tala a le manuia ma le file mo oe le atua tolu tasi pa ia o le atua le tamā o le atua le ano ma le atua le anganga sa tu mau mai lea i o mātou lunga ma lunga o lau e kalesia ma lunga o le lalangi atoa nei mai o atu i le whaamamau e whaamamau lava. Amen.